Ich schaue gerade hier auf das Datum und sehe, es ist jetzt schon 3 Jahre her, dass ich auf dem Weg zum Sport war, und währenddessen ist mir ein Text gekommen auf das Lied oder auf die Melodie von I Am Sailing. Und eigentlich ist mir dieses Gedicht oder dieses Lied, was daraus geworden ist, eine riesen Herzensangelegenheit, weil ich wirklich eine Kuh vor mir gesehen habe, die in Massentierhaltung leben muss und die mir im Grunde genommen ihr Lebensgefühl durchgegeben hat. Ja, da ich sonst nicht so viel singe, bin ich mal ganz mutig und versuche die Worte, die ich da empfangen habe, auch mit dieser Melodie zu singen. Und ja, mein Verhalten im Konsum von Fleisch und einigen anderen Dingen hat es sehr verändert, bewusster gemacht und konsequenter gemacht. Und mir ist es einfach wichtig, dass diese Tiere gehört und gesehen sind und wir sie nicht verdrängen, damit wir einfach so weiterleben können wie vorher. A message of pain. Can you hear me? Can you hear me? Can you hear my silent cry? I am tortured and I suffer, and I desperately wonder why. I am here for you, to love and serve you, but you abuse me until I die. Can you feel me? Can you feel me? Can you tell me why? I am crying, without tears and without blame. I give what I have to you, I love you, but you don't care all the same. Can you see me? Can you see me? I'm not your meat and not your shoe. I'm a feeling creature, forced to sacrifice myself to you. Can you love me? Can you love me? Can you bear to feel my pain? Can you look beyond your need for pleasure? Can you meet your inner shame? I am tortured, I am tortured, I am tortured all my life. Can you help me and my babies so we can live a worthy life? Can you love me? Can you love me? Can you listen to your inner voice? Because the truth is, yes, the truth is, you are the one who makes the choice. Can you eat me? Can you eat me? Can you eat my fears and pain? And then you wonder, yes, you wonder, why humanity turns insane. Can you love me? Can you love me? And let's give up your love for fashion. Can you care for me? Can you care for me? And open your heart and live compassion. Can you feel me? Can you feel me? And remember, we are truly one. Can you feel our deep connection? We have the same desire for love and fun. Can you care for me and my babies, for a life that is worthy and free? Because the truth is, yes, the truth is, you've got a choice if you dare to see. Vielen Dank.